wakatamba nerudo rwangu, wakatamba neupenyu hwangu, wakatamba nenguva yangu, wakatamba neupenyu hwangu. Handipengi iwe mwana vanhu, ndakavenga rudo moyo mangu. Handipengi iwe mwana vanhu, ndakavenga rudo moyo mangu. Udalile utando rwangu, udalile ngempilo yami, udalile ngexesha lam, udalile ngobomi bam. Andizodi wemntana womuntu, ndizodi utando elizweni yam. Andizodi wemntana womuntu, ndizodi utando elizweni yam. Kule minyaka emingaka akawanda, bekutheni ungatsho seyusina kundutsa, uthando lwam awunalo, uyadala wakatamba neni iminyaka ihambile kure aphe. Hey sir, oh baby. It's fine. Oh, all alone. Yefoni ndinandihlalanga apha. Ngizokuthini? Ingoba sasiganeko sekenzeke phakathi kwakho notata. Sisahlala phansi kodwa basathetha. It's been weeks now. I thought maybe vele sawuhlangana, but then awubambi before WhatsApp yakho nix. So like I don't know what was happening. But then I thought maybe we'll come through and then talk about it. Eh? Eh, madoda. Okay? Sithethile notata ngalando yenzeke pha. Yeah. Utata akakuthandi isicaca. Akho nto nayo. At all. At all. Ubonile nawe. So, le ibisenzeka phakathi kwam nawe kumele iphelile. Because utata akakuthandi. So, just like that. akakuphiwanga. Ndizamile explainela but akakufuni. What? Just like that? Yeah. After all these years, baby? Ungixolele. Ananye indlela engenza ngayo. After all the problems we went through, one incident, no tattoo, and then it's over. I can't believe it. Ndiyazi zikhona izithembiso besenzile besithethile undithembise ngomtshato yonke lonto leyo kodwa ebisidibanisa kumele iphele ngoku. Andikwazi uketshela amazwi katatana. Baby. Uye yedwa umuntu endinaye so andikwazi. Awukwazi ukungishiya. Baby. Awukwazi ukungishiya nje. Just like that. Andizokwazi. Asikwazi ukuqhubeka. Kodwa I wish ungathola umuntu right ozokuphatha kakuhle ngodlula mna ozokuthanda akunakekele. I can't do this anymore. Jonga ke ngoku kwabantu abaninzi andazi wena umuntu wabo ufuneke ndohlukane naye eserizawundi ndiyacinga uba ngaba ndiyenza njani le nto because ndiyafuna ubazi xa ndinobalandela ndingafaka ilife yam emngciphekweni so ngoku I don't know uba ndingenza njani yonke le nto because eyona nto bebeyizele kum uba bebethunywe yibhosi yabo uba ndohlukane nomntu wabo straight. This is serious as I don't know about who's going in. I was super serious. But I wonder how much I found. I'm going to be able to
Akhona abantu abarayithi enkonzweni ozofumana abangenayo yonke le nyakanyaka uzokufumana mhlawumbe umuntu oguquzayo umuntu wethi right. Hayi ndiyakuva mntakwethu kodwa hey enkonzweni enkonzweni yazi enkonzweni kwenzeka ntoni kwenzeke isimanga pha into okwazina ndinayo njengoba ndinale ndinayo ngoku emva kwale bendinayo into eyenzekayo into eyenzekayo waye kwathi wamitha kwathi umiliswe ngumoya oyingcwele ye wafana umntana omfundisi ndathi ngandiyithethe kwathiwayo umoya oyingcwele ubuze ngomfundisi asawumntana kodwa kaloku lona ndayo ibhetele yona leya kuba kaloku ekugqibeleni mntakwethu ukuba uzona ethaveni njengoba efumane lona kwendawo afumane kuyo usengxakini ngoku kanti ngoku uyalandelwa ngamaxa ngompi yena lo mntana because naye abakhe baninzi unekhombo abantu baninzi kakhulu angakwazi nokufaka emnqwazini athukutsha mane ekhethile kodwa hayi enkonzweni hayi elalini Right. Nangoku uyabona lo ndibethe emlonyeni. Ukhona umntwana besendike ndadibana naye ndafike ekhuthuzwa ndamlwela. In fact andilwanga in the sense yokuthi ndathatha nje mna ama chance sithi okay ezintwana zam khuthuza zagqina. Phinda ndathatha ezazinto zabo. Into yandibethayo ke ngoku ndithe sendivula kweza zinto bekuyi laptop, ndithe sendivula ilaptop. Ndabona iface yala mntwana. Ndavele ndawa. So hayi kaloku yanyanzela nje lento indlela ayiyo nje. Yabona i-color yakhe ye-skin she had that color of coffee slightly diluted yabona ke ubona nje wena vele ubone almost everything yandibetha la laptop uyivula nje kwami kanje uyijonga bona lo I don't even know i-image yengilozi yabona wathi ndabona phayana ngoba this is what yabona nganithethayo ngamntwana ngwaselalini lo kodwa nabo abaselalini yo mthatha umsedolophini leyo awu iplanet nayo bona as from now yena wanibona ndihamba ngenyawo ndizozenza namuntu wasezilalini ukuba angazi mix so that nibone uba ingathini noma vethu masikhawuleze hayi masibonane sova ngayo ngoba ngikhala kuthombile mfowethu yazi kubi apha phandle kuze izinto nana nje ezininzi apha like abantwana bayubi idyongwane sandithathela kwanto bendithethe apho bekulaptop bibles hayi sana ndixelela uba bemka abantwana ashikandikaya hayibo yenzekile impilo nto apha esilovo sisekoneni nto phezulu bemka abafana so simele njani into zakho babe kuthiwa ndinayo expectation egcile hayi andifuni uxoka ndazi benzeke kodwa ndizitholile ezozo ndenzekile nje ndangabisi ndazifumana ufike mfana uthile endingamaziyo wandinika ezo zinto ezo so ndizithole izinto zangolohlo and ndiyafisa uba ndingakwazi uphinda ndihlangane naye loo mfana loyo enzela uba ndikwazi ukumbulela ngacoma hayibo ndibala ngayo efondini uzifumene masinto zakho ndizifumene izinto zam qha ingase ndingakwazi ukumbulela inkulu into ndenzele yona i-laptop akho mntu ungayidingi i-laptop so ndiyadinga uba ndikhe ndidibane naye ndimbulele kakuhle nje because ndathi ndifuna uthetha naye hayi akafuna because nandiqe ndamkhoshela kaloku ndangafuna uthetha naye and I feel as if ndiyamazi lo mfana but andizaba nandimbona phi like ndiqhelekile and hayi ndiyafisa uphinde ndidibane naye futhi shayina ndifuna uxoxa ntoni ngakanalo mfana na ngathi kanti u-Eric wathethelwe indawo apho ya andifuna usiye kakhulu ke kule ka-Eric u-Eric into yam naye ithanda ukundibhida because Eric mna naye sohlukene hayibo into yenzeke nini leyo hayi wethu akudalanga wethu sohlukene wethu no-Eric into ebalulekileyo leyo and akayamkelanga nto loo nto leyo kodwa ke kuphelile sure amsini ayandiyazintezwa ngomntwana
lento iyalikhupha tu ukholo lwami tu. Lo mntwana ndimkhulise kabuhlungu kodwa ngoku uyaphuma ezandleni zami. Uba kwenzekani andiyazi. uThixo uthe uba angandiyekela namadoda andikwazi ukufunda leBhayibhile ngoku. Uthe uThixo angandiyekela yini madoda yini umntana emkhulise kabuhlungu kangaka. Lo mntana intyatyambu yaseKhapha. Lo mzi uzothi uzokhule nobuhle balo mzi buxhomekeke kulo mntwana. Ngoku usathana nako engena kulo mntwana. Uhambe bamamela zonke imfundiso zabantwana abalapha phandle abatya izinto zabo ezibatshintsha ingqondo. Oh yini Thixo hayi ngeke andincede uThixo. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Thixo wethu andinamazwi amaninzi endizawathetha. Ndiza kuwe ndikhathazekile, ndiza kuwe ndilila, ndiza kuwe umphefumulo wam wonakele. Ndizele Thixo wethu umntwana ndamkhulisela ezweni lakho, ndimfundisa Thixo wethu ngendlela yokuziphatha. Kodwa nanku ke Thixo wethu kungena umoya ongendawo empilweni yakhe. Faka ubungcwele enhliziyweni yakhe endamkhulisa ngabo. Ndicela ndisazi uba konke uzakwenza egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Right? Ndithanda ukufunda le yadi susondele. Uyandazi? Hello uyandazi? Andikufuni kule yadi uyandiva? Ndakwenza into uyibone ngamehlo. Ndakwenza into uyibone ngamehlo kule yadi. Wena ndoda. America iko low setting. Yo, kuba iko nani? Wena ubuphi? Ufone ni hayi mina beBotswana. eBotswana. Iko low setting pa. Hayi ne boss. Apha siphila nge low setting. Hayibo. Inyama ziyaphela efridge low setting. Hayi man. Abantwana bayagula low setting. Hayi wena. So inkoma ziboni low setting. Kaloku inkoma zangoku nenza zikhongotha oko ngoku. Low setting. Yonke into low setting. Into low setting mfondini yonke low setting. Umbani umkinyanga yonke low setting. Hayi man usalisela lapha wena man.
tata wakhetha emnyango ufeba. Akufanga mntu mntana. Kodwa ndibona kusifika mva lakho. Ihlukunyezwa ngumntana owangena naye ekhapha. Usithi ichomi yakho. Usuka apha ngoku la mntana. Usisigoqa goqa wenjenje undifuna apha ezihlunini. Hayi tata, Eric. Andimazi bangubani. Kodwa ngulwamfana wawuze naye apha uthi ngichomi wakho. Iwuphakazamisile umoya wami lonto. Kunzima ukuthandaza, kunzima ukutya ngoba bendinenjongo ngawo. Mntanami uhluphile umoya wami. Xolo tata. Njani mntanami kudala ndikunqanda kule nto? Kudala ndikunqanda mntanami. Tata bingazo njongo zami ukukuphoxa. Bendithi nezinto ezenziwa ngabanye abantwana kuzonwabisa ube nomuntu okuthandayo. Ndicela xolo tata bendingaqondanga ukophula umoya wakho bendingaqondanga ukuza nezidlakela kwakho. Eric ndibone ngumuntu oright for mna. Ndiyaxolisa tata ndicela uxolo kakhulu. Ndicela uxolo mzali wami ndiyakucela. Ukuba ngaba mntanami uyandithembisa into oba andikuphinde ndiyibone le ntwana apha ngoba ndayophula umlenze mhla ndayiphinda ndayibona apha. Hayi uzophinda. Uba le ntwana uyandithembisa uba naphinde ndiyibone apha ndawuyonzakalisa nango isinde kangaka. Awunophinda umbone. Isinde kangabe ndiyifuna ezihlunini incethe ngohamba. Awunophinda umbone tata ndiyakuthembisa. Ngithethile naye andazi bezofuna lapha ndithethile naye ndiyakuthembisa tata. Yenze yonke into ubungixelele yona ndimlahlile. Oh mntanami umlahlile? Ndimlahlile tata. Phaya kula ncwadi mntanami kaIsaya. Amashumi amathathu. Kula verse yengqala. Uhle na ubheke ezantsi. uDavid phaya ubulela indlela aphendulwe ngayo nguThixo. Ubulela indlela aphendulwe ngayo nguThixo. Kusemveni kokuba kuphumelela indlu ebeyicela kuThixo. Wena uyindlu yasekhapha. Ulikamva lalomzi. Ndiyabulela mntanami bangaba lento uyithethayo iyenzekile nyani. Hayi yenzekile tata. Ndingabulela mntanami kakhulu. Kona bendawuyonzakalisa le ntwana. Bendawuyonzakalisa nyani. Hayi tata kuphela. Nkosi mntanami, Nkosi kakhulu. Isindile. Isindile mntanami bendayibulala tu. Ndayikhawula. Uyandazi ke ndidume kanjani apha ekuhlaleni. Uyandazi mntanami. Ndawuyonzakalisa tu. Ndiyakwazi alifaka libe nodaka phambi. Incwadi bihambe. Bibingahambanga. Uyophula indawo tata. Ndiyawunaswekile ndiyawumunca nawe. Awunaswekile. Ubibingahambanga mntanami. Bizazibona. Andiphathwa mna ndiphathwa. Uyabona mna? Benginganokhala nokhala. Ingasibi ndibe lapha ndingayibonisa abantu apha. Hayi singayikhwitsha sobabili tata. Hayi phelile into phakathi kwami naye. Oh ndiyabulela mntanami ndiyabulela. Phelile tata. Ntombam. Ake sihambe evenkileni ntombam. Okay. Yo. Bafethu usilehe man khona mtshayo mvanje oh yazi kwenyika ke ngiboneyo lahlile teko dangerous man tu ukubela kwethu kaloku bethi oh uthanda utsha ke wena ngazibona yabona sizovuma kule wena proudini wena hayi bethu kaloku ilula lo ngoba ulahlile ukla masipiye kangako hayi ko dangerous umbaye la ntwana le umbaye mfana wami ngaxelela yabona yeke liyasa stack eqaleni yabo ngisipruve ngaxelela mfana wami sobuya nayo yonke ingxaki last time sibanjwe ingo yumbaye kwalapha eliweyini man thatha amakhadi wethu
wayona la ntwana yapha yendawo ayibhuja ngodlala week ingxaki yakho nawo ngengithu ngiyabona manje ngiyothuka bra manje ngiyothuka awuzala week ajongeni igopori damzolibona ungaya kwalapha hayi lo babanqaba ya iphana bona no bra lo esapha la isambamba ya Ewondini njengoba ndibona ngathi wethuka una respect nje kwenzekani la hayi respect yami mamela nje ifavor uyabona ngoyena mfana endimthandayo into efunekayo in life irespect funeka urespecte umuntu it doesn't matter uba ngubani but uyafuneka uthini umrespect xa urespecta umuntu you don't judge the person because when you judge someone it does not define lo mntu but it define uba wena who you are and what you are. So always try to respect abantu. Ingenzeki lento imane diva apha ngawo. Because I depend a lot on you. If ever bekusithiwa nje umuntu unokwenza ichoice yakho life, I would have advised you to first pursue your academic career. Ke ngothi umsebenza kanjani mfana? Ndiyamfuna kaloku lo mfana sebenza njani? Yo, andinokwazi ke nami noyapha kuye ndombiza kaloku ngiyo iziwazi inhloko kaloku intombi ihambe ebiza ufana iphinde ibizele omnye umuntu enye intombi. Sebenza njani? Hey, andiyazi ma sizawuthini na? Kodwa kufuneka sizame indlela. Asizame noba sizame kanjani. Yitsho. Khawuzapha mfana. Hayi into ngoku wabamba ayisuqhela manje. Ngibizile. Sikubizile soyinto nabambisa. Mina ngiyaphonga ngenze kulona imbono. Ulo mntana. Hayibo, bebathunela kwenzeka ntoni? Sicela incwadi lakho mfana. Oh, benganceda kuyethwala. Nisize wami xa. Ngantsholi noma phezulu. Hayibo, ngathi bese kwenza ntoni thina umncinci ngakho. Sicela incwadi mfana ka uyeke le nto ithetha yasibizela ngaloo nto yakho. Sicela usibizele ibhuti wakho. Hayi ke. Ayami yena petrol. Xa setown. Khawunayo. Hayibo. Ngoyapha. Oh. Man. Mina kunegunga bona ntoni? Unefutengo. Yazi ke, kodwa ke ngibuye. Phino ngeza. Yo, Khaleze ngeke nto yakho. Ebra. Ke xa siqhubha nje shop. Abiza ngonzi inanasi because ndifuna ngicela wena apho yathi. Inanasi. You mean? Amache. Hayi ke I'm not allergic kubo. Iyenza kanje. Bafuna ng? Ufuna wena ngini. No, ithi mabange. Iza naba, you know you can make it. Find a way about it now. Khona. Sure. They say Christmas comes but once a year. Yami square figure what June. Cela Sunday. Wow. Ewotini, awenze kanje. Awusoze uqhubeleke wenze uyodibana la muntu uyothatha lento bendikuthumela. Then uzofika nisela. Ladies, phela ukuthi izohlala ngapha. Wena hlala ngapha. Why won't Kangela? Isizathu walo ukhangele bendifuna ukubulela. Ndibona pha undizisele into zami. Banqabile abantu abanomsa njengawe. So bendifuna ukubulela. Okay. Face to face. Even if bungandikhangelanga ayikaweba nami bendihleli ndizokhangela. Undikhangela nto. I think it's because of love.
you think or you know? No, it's just a slipper of the tongue. I know it's love. So, in other words, yeah, I would rather call it love at first sight. Because I immediately ngikubona then ndikubona kwi-pic ndingakakuboni in real life. I just knew exactly what I know. I too love this person. Okay. That's an interesting question. I love you for the very reason that your father loves your mother. That is to build a strong standing family in future. Just by seeing you for the first time, I knew that I've reached my destiny. Ndiyayiva le nto uyithethayo but ingasungayiprove because ukwenza kunzima kunokuthetha. So ingasungayiprove le nto uyithethayo ngezenzo. So ndingathanda uba unoprove oluthando lakho uthetha ngalo because andikukholelwa. It's just a matter of time. With the time, I will prove it. They say in English, there is time and place for everything. And as with time, I'm going to prove it. I don't make promises lightly, and once I do, I don't break them. Just wait. You shall see. Okay. And this? Here's the guy now. This what? What's this now? Do you know him? Yamas? Yamas. Hey. Can't do that. The time you said to your father we should end this relationship. But then I don't understand Manjuguti is keeper because it seemed like you moved on. What was the reason behind it? Hayi, masazi lo. Kanjani? Andikwazi ukuthi. Awumazi kanjani? You moved on just like that. Ndimove on undoze lapha andikwazi. What is going on here? Buti, awukhulumi nawe. But what's going on? Ngikhuluma nalo sisa. I don't understand what's going on here. And now you're pretending as if awungazi. That's even way more odd. Sisi, akungitshela sikhiphana. Noba sikhiphana ungendawo andikwazi. So, ngeke. Madam. Buti, don't think this is gonna carry on for long. You're messing with fire now. You're messing with red heat. And when you mess with heat, you're gonna get burned. And you're badly. Sisi, sazo tiba. What is this? Yeah, it does now. This guy seemed very serious about whatever he's talking about. Hayi mas. No buyaqeqa. Mageza maninzi apha. Mas. I don't know. Anyway. Ntombam. Hayi mntanam ndikuvile into ubuyithetha ngexesha ndingolayo kuyo. Loo nto leyo ke indenze ndakubona uba mntanam usengumntana osamamelayo. Ngoba abanye abantwana abaye bazibone xa bephazama. Bathi ngoba befundiswa ngabazali abakwazi ucela uxolo.
ndiyabulela ke mntanam uba uye walicela uxolo kodwa ke ngondinesigqibo endisithathileyo esoba uke uthi tshalala ubethwe ngumoya mntanam uke ukumke kule nto ngoba ubungumntwana ebethembakele ebantwini ngoku abantu kule nto yonke ibike yenzeka akhona amehlwana abakujonge ngawo yenza ke ngokuloo nto leyo ndike ndithi khawubethwe ngumoya bheke phaa kumkhulwa wam thatha nje ithutyana mntanam uphinde ubuye ndigqibe ngalo hlobo mntanam utata zihambe apha ekhaya ewe mntanam kaloku andigqothi apha ekhaya into nawo kule nto yonke ibisenzeka le nyakanyaka ndiqonda uba mandithathe isigqibo soba khawuhambe mntanam wena ungangayiboni ke loo nto ngoku kodwa ndiyakuxelela uba kusekhona inyakanyaka ebantwini kule nto ibike yenzeka kuwe kodwa ke abantu ohlala benenyakanyaka thina sobayi-2 sirayithi masapha endlini sixoleleni sirayithi ndizivile iimfundiso zakho ndiyeke into bathiwa ndiyeke ngoku ndiyaphi mntanam ndiyakuphinda kuyafuneka ube nentloni ungumntwana hayi ungumntwana kuphela ungumntu ubisazela sakho siyaphila kuyafuneka ube nentloni xa likhona iphutho olenzileyo ubone uba kuyaphithizela ekuhlaleni ube ukuthi shwaka kancinci ubuye abantu noko zibuyile ingqondo zabo so ungumntu ozelwe ngokutsha ndigqibe kanjalo ntombam ndigqibe kanjalo mntanam ndigqibe kanjalo siyothatha iibheki zakho ngoku ukwenzela into yoba ukuthi bheke kumkhuluwa nje intsukwana mntanam bheke kumkhuluwa siyothatha iibheki zakho ngoku ndiyabuya iyo le nto mntanam ndiqonda into yoba mandingabe ndisokolisa ngoba kaloku wena uzawungayiqondi yonke le nto siyithethayo apha nazi iibheki zakho mntanam uhambe uye kumkhuluwa akokuba ndiyakugxotha into nakho ukukuxabisa noba ndifuna uyazi into yoba abantu bayahlonitshwa kuba bekukhona buphazame khona mntanam ubone uba kuyaphithizela elalini ngegama lakho nika ithuba mntanam uthi shwake ebantwini kancinci uzawubuya abantu beyilibele loo nto so uzelwe ngokutsha nawe ungumntwana abamaziyo nabamhloniphileyo bezipakishwa nini ngokwezini mntanam ndiye ndazipakisha kuba ndiqonda into yoba iyawuthatha ithuba yonke le nto into emebhetele mandikupakishele waziwa ndim wena mntanam into ozithandayo nento ozinxibayo kodwa ke uba unento ongayiqondiyo uyawusutsho mntanam uthixo kacako ndawuse ndifake imali uthenge le nto ufuna uyithenga baba mntanam baba andigxothi ukuba ndifuna uba ube nomama omncinci hayi uyandazi ndijonge wena wedwa ndigade wena wedwa ndigcina ubomi bakho andinaxesha la mama omncinci cela mntanam kakhulu cela mntanam khawuye kumkhuluwa